Kommune Kujalleq aningaasatigut ajornartorsiortoq Namminersorlutik Oqartussanut akiitsuminik 37,2 millioner koruuninik akilisarsimanngilaq. Akiitsut ukioq manna akilereerneqartussagaluartut 2020-mi aatsaat akilerneqartussanngorput. Akissaqarpisi? Soorunami akissaqarpugut. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut spindoktorimik, tassa immikkut siunnersuisumik atorfinitsitsisinnaanerannut kaajallaasitaq atorunnaarsinneqarallarpoq. Naalakkersuisulli spindoktoreqarnissaat pisariaqarsinnaasoq spinnimik immikkut ilisimasallip nalilerpaa. Naalakkersuisut spindoktoreqarnissaat pisariaqarsinnaavoq. Spindoktor immaqaluunniit immikkut siunnersortaasartoq tassaavoq tusagassiuutinut, pingaarnertut tusagassiuutinut tunngasunik siunnersuisussaq. Tusagassioriaatsimilu spindoktoreqarsinnaaneq spinnernermut immikkut ilisimasallip inissaminiissoraa. Inuiaqatigiit tusagassiuuteqarput, politikerit naalakkersuisut immikkut siunnersorteqarput. Naalakkersuisulli spindoktoreqalernissaminnut kaajallaasitaat ilungersornermik takutitsivoq. Takussutissaannaasimavoq nunatsinni tusagassiortut tusagassiuutillu nukittunerulersimapput ilungersortitsinerujussuanngorsimallutillu naalakkersuisunut. Taamaammat pisariaqartissimagunikku, pisariaqartissimagamikku taanna pilersinnikuusimavaa. Kaajallaasitalli atulerneraniit arlaleriarluni isornartorsiorneqartarsimavoq. Aleqa Hammondip nalaani 2014-imi ukiortaami kaajallaasitaq atuutilerneqarpoq. Aalisarnermut naalakkersuisuusimasup Karl Lyberthip naalakkersuisut siulittaasorisimasaata qanigilluinnagaanik atorfinitsitsigaluarpoq soraarsitaassutigisaminilli. Mammianartoq kingulleq tassaavoq pinngortitamut avatangiisinut inatsisinullu atuutsitsinermut naalakkersuisumut siunnersortip eqqartuussaasimanera paasineqarmat. Taannalu aamma ingerlaannartumik soraarniuteqarpoq. Pisullu kingunerisaanik naalakkersuisut siulittaasuata paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaammut akissutaani spindoktorimik atorfinitsitsisarneq unitsikkallarneqarallarsimasoq nalunaarutigineqarpoq. Immaqa maluginiarneqarpallaalersimanera immaqa uukapaatitsiniaasutut isiginiarneqartarnera tassa nalunarami taakkuuku sulerisartut ila. Taamaammat peertikkusussimassavaat nuanniitsumik nipeqartarmat. Naalakkersuisut siulittaasuat Qanoruumi pulaartiumasimagaluarparput, taassumali paragraf 37-mut apeqqutini innersuussutigiinnarpai. Naalakkersuisullu iluminni kaajallaasitap nalilersorneqarnissaa erseqqissaatigalugu. Taavalu qulequtarisatsinnut. Kommune Kujalleq 2012-imili Namminersorlutik Oqartussanut aningaasanik attartukkaminnik akilersuisinnaasimannginnini 41 millioner koruuningajalluinnarnik akiligassaqarpoq. Kommunip aningaasaqarnera Kommuneqarfiit Nakkutilliisoqarfianiit sukannersumik nakkutigineqarpoq. 2020-milu, 2020-llu tungaanut akiitsut akilersorneqartussanngorput. Kommunip aningaasaqarnera ammuinnaq ingerlalersimagaluarpoq. Siornatigukkunnut naleqqiulluta ilungersunartorsiornerput annikinneruvoq. Ilumoorpoq taakkua qinigaaffiup siuliani akiittorineqalersimasut soorunami akilerneqartussaapput. 2012-13-imilu Kommune Kujalleq 37,2 millioner koruuninik Namminersorlutik Oqartussanut attartorpoq. Taamani isumaqatigiissutigineqaraluarpoq 2014-imi 15-imilu akilersorneqassasut. Isumaqatigiissut tamanna Kommune Kujallermiit malinneqarsinnaasimanngimmat 2020 tungaanut akilersorneqarnissaat kommunimit piumasaqaatigineqarsimavoq. Naalakkersuisunut isumaqatigiissut una akilersuinissamut nutaaq taanna uagutsinnut pitsaasuuvoq. Akissaqarpisi? Soorunami akissaqarpugut, taakkua akilerneqartarnerat imatut akilerneqartartussaavoq akileraarutit kommunimut isertitassaagaluit taakkua ilanngarneqalaartassapput qaammatikkuutaartumik taamatullu ililluta akilersuinerput ingerlattussaallutik. Ukioq manna aappaagulu qaammammut 250.000 koruunit akiliutigineqartassapput 2017-imiit 19-imut qaammammut 750.000 koruunit, 2020-milu qaammammut 1,1 million koruunit Kommune Kujallermiit Namminersorlutik Oqartussanut akiliutigineqartassapput. Aamma kommunip aningaasaqarnera ukiup matuma naanissaata tungaanut Kommuneqarfiit Nakkutilliisoqarfianiit sukannersumik nakkutigineqarallassaaq. Tassa isumaqatigiissummi aamma atuarneqarsinnaasutut ukiut kingullerli taamatut nakkutigisaanerput aallartippoq. Soorunami kommunip ilungersunartumik aningaasatigut inissisimanera taanna tunngaviuvoq. Kommune Kujallermi allaffissornikkut ingerlatsinermi allanngortiterineq sipaarutissinik nassaarniartoqassasoq kommunip akiitsuisa akilersorneqarnissaat pillugu isumaqatigiissummi aamma allaqqavoq. Kunngissaq Frederik nulialu Kronprinsesse Mary marsip ulluisa 26-aniit 28-at ilanngullugu Japanip illoqarfiisa pingaarnersaani Tokyomi nunatta nittarsaaneqarnissaani siuttuussapput. Kunngissakkut Naalakkersuisut siulittaasuanit Kim Kielsenimit, aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisumit Karl-Kristian Krosenimit Japanimut tikeraarnermi ingiaqatigineqassapput. Tikeraarnerup siunertarissavaa Kalaallit Nunaata Japanimiunit ilisimaneqarnerulernissaa. Kiisalu nunatsinni Issittumilu periarfissanik paasitsiniaaneq. Tikeraarnerup ulluani siullermi marsip 26-ni suliffeqarfiit nunatsinneersut tunisassiarisartakkatik aalisakkat qaleruallillu pisisartunngorsinnaasunut nittarsaassutigiссavaat. Ukiup affaa kingulleq juli 2014-imiit januari 2015-imut atuisunut akit naleqqersuutaa tamarmiusoq 0,9 procentimik qaffariarpoq. Nioqqutissat akitsornerpaajusut ilaat tassaapput inuussutissat soorlu seernartoq, ketchupi, naatitallu suppaliassat. Taakkunani qaffaat 2,6 procentiuvoq. Nakorsaatit soorlu vitamiinit, iisartakkat assigisaallu 2,5 procentimik qaffattut. Kiffartuussinerit soorlu meeqqanik paaqqinninneq sillimmasiinerlu 2,3 procentimik qaffapput. Nioqqutissat akikillinerpaajusut tassaapput atisat isikkatigullu atukkat 0,9 procentimik akikilleriaateqartut. Meeqqat atuarfiini atuartut allamiut oqaasii ajornartorsiutigaat. Meeqqat atuarfianni naammassisartut danskisut tuluttullu inaarutaasumik misilitsinnerni angusinngitsoortarsimasuusartut kisitsisit nutaat ingerlatsiviup nalunaarusiaami takutippaat. Nuna tamakkerlugu 10. klassimi atuartut siorna misilitsinneranni angusinngitsoortut ima isikkoqarput. Danskisut allattariarsornermi atuartut sisamaagaangata ataaseq angusinngitsoortarsimavoq. Oqaluttuarisaanerlu atuartut pingasuugaangata ataaseq angusinngitsoortarsimalluni. Tuluttut angusat suli ajornerullutik allattariarsornermi oqaluttariarsornermilu misilitsittut pingasuugaangata ataaseq angusinngitsoortarsimavoq. Tamannalu ilinniartitsisut kattuffiani siulittaasup tupaallaatiginngilaa. Tassa soorunami ajuusaarnarpoq angusat taamatut isikkoqarneri. Kisianni aamma immaqa qanoq, uani aamma nunatsinni meeqqat atuarfianni ilaatigut ajornartorsiutimik takutitsisuuvoq. Tassa qallunaatut ilinniartitsisinnaasunik taavalu aamma tuluttut ilinniartitsisinnaasunik nunatsinni amigaateqarpugut allamiut oqaasiitut ilinniartitsisinnaasunik. Ingerlatsiviup kisitsisaata pineqanngillat uani oqaatigissavarali tassa kisitsisit inerisaaviup kisitsisaatai tassani aallaavigineqarput. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen angusat qanoq qisuariaatigineqarsinnaanersut paasiniarlugu pulaartoriniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Niyetiniz ne olur? Biz de gemiye, önümüzdeki gemiye, Syriamiut qimaasut unioqqutitsillutik Europamukaaraluartut 400 Tyrkiamiut sinerissami nakkutilliisuinit tigusarineqarput. Assini takusinnaasatsitut qimaasut aamma meerartaqarput. Syriami sorsuttoqarnerani innuttaasut qimaasorpassuupput. Tassami qimaasut 6 millionit missaanniipput, amerlanerpaartaallu Syriap eqqaani nunanut qimarngusimapput. Taakkunani qimaasut najugaqarfiini najugaqartinneqarlutik. Ekki að menn séu farnir í stríð. Islandimi innuttaasut akerliussutsimik takutitsipput. Akerliussutsimik takutitsineq pivoq Islandimi Naalakkersuisut EU-mut ilaasortanngorniarlutik qinnuteqaatertik ippassaq tunuartereeraallu. Islandip nunanut allanut ministeriata Gunnar Bragi Sveinssonip oqarnera malillugu EU-p avataaniikkaanni nunamut ajunnginnerpaavoq. Taannali akerliusuniit isumaqatigineqanngilaq. Ég er bara í áfalli og ég held að mjög margir aðrir í samfélaginu séu í áfalli. Assut tupaqqavunga. Aamma inuppassuit tupaqqapput. Nunanut allanut ministerip parlamentimi ilaasortat nunanullu allanut ministereqarfik imminiiginnarsinnaagaa tupaallaatigeqqavarput. Tassami tamat oqartussaaqataanerannut saassussineruvoq. Kejseriusimasup sakkutuullu naalagarisimasaata Napoleon Bonapartep nasaa tusaamasaq ukiut 200 qaangiuttullu Belgiami illoqarfimmut Waterloomut utertinneqarpoq. Napoleonip 1800-kkunni Europap annersaa tiguarpaa nasaalu tusaamasaasut 19-iuneqarneqartarput. Nasaq Waterloomut nuunneqartoq Frankrigimi Parisip eqqaani katersugaasivimmiikkaluarpoq. Katersugaasiviillu arlallit nasaq taanna pilerigisimagaluaraat Sinnip katersugaasivianeersut Waterloomut katersugaasivimmut utertinneqassasoq aalajangiussimavaat. Inuit indianerillu pinnguaataanik nuna tamakkerlugu Nuummi pissartanngorniunnerit tallimanngornermi naggataarnersiorneranni pissanganartorsiorfiuqisumik illuinnarmik tukerseriasoqattaarpoq puisiusaarlunilu unammisoqarluni. Illuinnarmik tukerseriaqattaartut piareersarluartariaqarput. Inuusuttuaqqani peqataasup Uummannameersup Pavia Nielsenip illuinnarmik tukerseriaqattaarnermi 2 meter 38 iluatsereerlugulu 2 meter 40 angugamiuk kuultinnattunut ilaavoq. Aa, kuultiugama. 2 meter 40-lu tukerseriaqattaarnermi angusatsialaavoq. Trænerluarnikuugaluarpunga kissanneqannginnama portuliseqqikkusunnginnakku. Naammassimaarpiuk? Aa. Uummannameersut angusarissaarluarnerat sungiusaasup tanngassimaarutigaa. Sungiusaasuulluni assoruut tulluusimaarnarpoq. Angusaa assoruut kusanarpoq. Uummannami et to tre-nngorami tassani qummut pisoqattaarnarpoq. Angutillu inersimasut unammisut saariarutsigit. Illuinnarmik tukerseriarluni unamminerit aallartimmata 1,98 meterimiit aallartipput unammisullu naligiittupilissuusinnarlutik naggataatigut 2 meter 65,5 meterimut unammipput. Nuannaarpunga soorunami Bentelu træneritigittaartoq taanna naligiittupilussuugatta qanittukkunni naligiikkatta unnummut, ullumi pissangavunga qanoq ingerlassanerlugu marluulluta. Kuultinnattullu ilaat angusaminnit naammassimaarinnippoq. Taamaammat nuannequtaaginnarpoq taamani GM-imi marluulluta kiserngerukkatta pissanganarlunilu. Kisianni soorunalimi ikioqatigiinnavippugut unamminitsinni aamma. Illoqarfiit Nuuk, Upernavik, Uummannaaqqaarsut Ilulissallu pissartanngorniunnermi peqataatitaqarput. Pissartanngorniunnerlu aaqqissueqataasumit naammassimaarneqarpoq. Maluginiagaarput ukua unammisartut avataaniitigittut assut piareersarluarsimallutik maannartut. Taamaattumik unamminerit imaat niveau ajorinnangassaanngilaq, assut ingerlalluartorujussuupput tamarmik takutitsilluaqaat. Inuit indianerillu pinnguaataanit pissartanngorniunnermi puisiusaarluni unamminermik naggasiisoqarpoq. Assa piginnaanerit, inuit indianerillu pinnguaataanik nuna tamakkerlugu 2014-imi pissartanngorniuttoqanngimmat ukioq manna marloriarluni pissartanngorniuttoqassaaq. Pissartanngorniunnerullu aappaa Nuummi novembarimi aamma ingerlanneqassalluni. Ilaqutariinnut aallakaatitassiaq toqqaannartoq tallimanngorneq unnuppaat maani tassuugu arfineq-pingasut qeqqaniit aallartissaaq. Aallakaatitami illit isiginnaartoq Nuummiinngikkaluarlutit eqquiniaanermi peqataasinnaavutit. Minik Jeremiassenilli silamut ilimasaarut saqqummiuteqqaarallassavaa. Sapaatip akunnera naalluarniarisiuk unnussiorluarisilu.